está grabando? No, no, está el rojo, le planó el rojo, ¿no? Oh, sí, sí, ahí está. Está marcando, sí. No, pues no estoy impuesto a grabar porque pues nunca pesco. Ahora sí, don Miguel, ahora sí. Ahí está, sí es rojito. Es otro rojito. Oh. Mira nomás. Otra vez está grande, otra vez. Mira. Con la misma carnada. Mire. Ok,